Elders Corner. Our people, una welcome to Elders Corner TV. Na me, Elder 101, wan bring una today news. Before we go into the news, make I give una the headlamp. People wey dey beg for account number for ATM gallery. Elders Corner don discover say some fraudsters now, dem don change gear. The method wey dem dey take thief before, dem don change am. Now, dem go bathe in the morning. Boys and girls dey involved for this one. Dem go go for ATM, especially that one wey dey plenty, wey oyibo dey call ATM gallery. Dem go dey there, sit down, dey watch people dey withdraw money. As dem just target you, see say your withdraw come dey successful, dem go quickly come meet you, come beg you say, "Abeg, see my ATM card, e no dey work again." Or dem go tell you say their ATM dey work o, but dem don exceed the daily ATM limit. Meanwhile, dem still need more money to run wetin dem wan do. Dem go tell you say person dey sick for hospital, make you give dem your account number so that dem go transfer money enter your account, make you help dem withdraw, make dem collect comot. As dem tell you this thing, you come obey, give dem account number, dem transfer the money enter your account, you withdraw, give dem, dem comot. Then you don dey very close to prison. You know why? That account where dem for collect the money transfer to your own, dem hijack the account, no be their own. After that transaction, when you don give them money, dem don go, you sef don waka. The next day, the owner of the account go go call bank, tell them say dem don thief my money. Bank go come check where the money enter. Those people, because dem no wan make dem trace am to them, that's why dem dey look for who dem wan put for trouble. Dem go come trace am go to your account. Bank go come block your account. Any day you enter inside that bank, go make enquiry, then dem go hold you there. If dem ask you, you come remember say you give the money to somebody for ATM, bank go say make you produce the person. If you no see am produce, police don show. You know say all of us know say police for Benin here, their eye dey red. Nowadays, dem dey arrest everybody, especially all those boys wey carry dread. Dem even dey arrest some people wey get low cut. If you ask them wetin you do, dem go tell you say for their mind, dem feel say later in the future you go grow dread. So make dem arrest you in advance. Not to talk of say you play enter their hand. So when this thing happen to you, some kind things go repeat. Make I tell you wetin be the danger of this thing wey you don enter now. Number one, police go take you shine, go dump you for inside cell. Number two, anytime dem like, dem carry you go court. And once you reach court, you don reach prison, because that thing na financial crime. If you come out, let's even assume say you never go prison, CBN go blacklist your BVN number. Once dem blacklist it, you no go fit bank for Nigeria for 5 years. Your money na calabash you go dey put am. And apart from that sef, if you be salary earner, more trouble, because salary go dey enter, you no go fit withdraw for all the banks for Nigeria. Above all, if court come judge your case, the matter, e be like say na around 14 years in prison. Before you go come outside, everywhere don change. That is if you come out alive. So Elders Corner dey warn say anytime you reach ATM, no do good Samaritan for ATM. If anybody ask for account number, no give am. Make him go find how he go do him life. No enter trouble wey you no bargain for. This na Elders Corner TV. Na im dey bring una this information. Make una open una ear, hear am well. My people, na so our news today reach. Before we go comot, make we give una words of wisdom from Elders Dictionary. If snake don bite you before, at the sight of rope, you dey run. So e mean say if something don happen to you before, you no go gree make e happen to you two times. So make una wisen up. Una hear? Na so our news reach today. Make una try follow us on Instagram, Twitter, and this YouTube channel. You see that place dem put red subscribe? Click subscribe, because this kind of news go dey come every week, so that you go fit be the first to see the next one wey dey come. Our people, thank you for listening and watching us. Now, I wan off my lantern since NEPA no gree bring light. Make I save my kerosene. Elders Corner.